Wybrałam utwór Józefa Szczepańskiego, żołnierza parasola, poety, skazanego na zapomnienie właśnie z powodu tego utworu. Jest to utwór Czerwona Zaraza i przeczytam go na prośbę jego brata Janusza Szczepańskiego. Czekamy Ciebie, Czerwona Zarazo, byś wybawiła nas od czarnej śmierci, byś kraju, co był rozdany na ćwierci, była zbawieniem, witanym z odrazą. Czekamy Ciebie, Ty potęgo tłumu zbydlęcałego pod Twych rządów knutem. Czekamy Ciebie, byś nas zgniotła butem pośród słów pustych i haseł poszumu. Czekamy Ciebie, Ty odwieczny wrogu, morderco krwawy tylu naszych braci. Czekamy Ciebie, nie by Ci odpłacić, lecz chlebem witać na zburzonym progu. Żebyś Ty wiedział, nienawistny Zbawco, jakiej Ci śmierci życzymy w podzięce i jak bezsilnie zaciskamy ręce pomocy prosząc, podstępny oprawco. Żebyś Ty wiedział, jak to strasznie boli nas, dzieci wolnej, niepodległej, świętej, skuć się w kajdany łaski Twej przeklętej, cuchnącym jarzmem wiekowej niewoli. Żebyś Ty wiedział, dziadów naszych kacie, sybirskich więzień, ponura legendo, jak Twoją dobroć wszyscy kląć tu będą, wszyscy Słowianie, wszyscy Twoi bracia. Legła Twa armia zwycięska czerwona u stóp łun jasnych płonącej Warszawy i ścierwią duszę syci bólem krwawym garstki szaleńców, co na gruzach kona. Czekamy Ciebie nie dla nas, żołnierzy, dla naszych rannych. Mamy ich tysiące i dzieci tu są, i matki karmiące, i po piwnicach zaraza się szerzy. Miesiąc już mija od powstania chwili, łudzisz nas czasem dźwiał Twoich łomotem, wiedząc, jak ciężko będzie trzeba potem powiedzieć sobie, że z nas znów zakpili. Czekamy Ciebie. Ty zwlekasz i zwlekasz. Ty się nas boisz i my wiemy o tym. Chcesz, byśmy wszyscy tu legli pokotem. Naszej zagłady pod Warszawą czekasz. Nic nam nie zrobisz. Masz prawo wybierać. Możesz nam pomóc, możesz nas wybawić lub czekać dalej i śmierci zostawić. Śmierć nam nie straszna, umiemy umierać. Ale wiedz o tym, że z naszej mogiły nowa się Polska zwycięska narodzi. I po tej ziemi ty nie będziesz chodzić, czerwony władco rozbestwionej siły.